Dou bula. Dou bula. Vinaka na sarasara tiko mai na Viti FM Facebook page ena mataka vinaka nikua. Kei kemuni na sema tale toka mai na TikTok. Io. Bula vinaka 67 Ciwa. Uncle Mika, bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani. Ena vuku ni veitokani. Vakarau tiko qo na Ouch Palagi Show, vei kemuni na sema tiko mai. Right. Kalougata tiko na vuku ni veitokani ena mataka ni siga Moniti nikua. Io. Nikua na ikavica ni siga? Na ikavica ni siga nikua? Nikua na ika-28 ni siga. 28 ni siga, sa bera ni cava na vula oqo vei kemuni na wekada. Cakacakataki iko tiko, kakua na lomawele, kakua ni o wele tu ga, mo cava beka. Io. Mo wele tu. Yalo balavu tu. Relax tiko, kua na relax. Rogoci koya mada, rogoci koya mada. M, K0 Bites, quality product from Punjas Biscuits. Very good morning to you all. Thank you so much for tuning in this morning to all the listeners out there. Right. Vinaka vakalevu sara, this is Ouch Palagi Show on a Monday morning, on a beautiful Monday morning. Donu vinaka. We say bula vinaka to you all and wherever you are tuning from. Ni yadra, ni mata vinaka. Qo Kurumudu. Mika Qalo Bula qo. E qo Demes. O cei? Demes. Oh, no, I thought Themes. Themes qori na katakata. E, bula vinaka. Themes Tapuleni. Tapuleni qori na ubi Vandreu China. E, bula vinaka to, this is a store from Max Value. Right. To Valelevu and also to all the security. Right. All the cashier. Right. All the liquor land. The security. And the security. Right. To everybody joining from there, especially to Miau Ili. Right. And the boys, they are tuning from the in front. Right. This morning. Not forgetting the Hot Bread Kitchen in the Butt Street, Suva. Yeah. You know all those, the names, the Yeah, names you all got. are in one. Right. Thank you very much for joining this morning. Who's the cashier? The cashier is Wati. Okay, okay, Wati okay. To Maloe. Yeah. O ni vinaka ni veiqaravi ena mataka vinaka nikua. And also, there's our tavale joining now from Lautoka. Who's? Oh, yeah, vinaka. This is the LT, not the LT, Yeah. the LK Yeah. 0758. Oi. To all the brothers, the Raikadroka brothers, Yeah. to Waisake Junior, Make sure don't swear, make sure don't swear. Waisake Junior, Solo Raikadroka, Yeah, yeah. and Penny Raikadroka, and koronivuli Lautoka Zonghua Right. School this morning. Lautoka what? Lautoka Hua School this morning. Yadra vinaka, yadra vinaka, we say good morning to Lautoka Tamai Miri. Zonghua. Mai. Dara koronivuli ya. Oi, aka Tamai Miri, aka Epps. Right. Minivan, Io. coming to Suva this morning. Tuning in. Tuning this morning to all the passengers coming into Suva. Right. Vinaka vakalevu sara veitokani voli mai na loma ni van nei Epps. Right. Ena vakacabisiga nikua. Donu vinaka. We also say good morning to all the passengers in the bus, in the taxi, minivan, Suva Nausori corridor. Io. Donu ni vinaka na vuli veitokani ena siga Moniti vinaka nikua. Vakabula tale tu ga ni vei kemuni na sema tu mai ena veiyasai vuravura tale eso. O ni sarasara tu mai. Io. Ena live ena mataka nikua YouTube channel ni Viti FM. Very good morning to you. Io. Thank you so much for tuning in this morning. Stai Kamica 01, bula vinaka, D Waqa, and Suli Uluilakeba. Io. Bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sarasara tu mai ena mataka edaidai. Au sa vakasamataka cava na noda italanoa na mataka nikua. Au sa na kerei Demesi mada ga me na vakaitavi keitou na mataka nikua. Right, right. Na bibi ni noda veilomani. Oh, io, right. General ka qo, e? Io. Before we was created, the love was here. Okay. Oi. The love. If you love one another, love is a Yeah. passport to Yeah. Yeah. when somebody Passport photo. respond to you. Yeah. E dau veireguci na loloma. Right. If you love somebody, they will love you. Right. Right. Dina sara, dina sara, dina sara. If you hate somebody, Yeah. they will hate you. Right. Because whatever you do in this world, Yeah. it will be like a boomerang. Yeah. Ni o vana yani na vuka mai. Right. Right. Ka kece ko cakava, Io. ena saumi lesu vei iko. Buy back. Io. Love has three, has four words. Io. LOVE. Io. Okay. When you see love, Io. the alphabet, the capital letter of L Io. is one pointing on top, Io. one pointing on the right. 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 Right means love your neighbor. Right. Lomani ira na wekamu. Right. Infinity. Infinity. Right. Love your, love, loloma, lomani ira na wekamu. Io. Right. Ko na ka dusi cake, Io. lomana na Kalou. Wananau, wananau, wananau. Love goes upwards. Io. Love goes rightward. Right. Io. Ko dusi cake, lomana na Kalou. Ko dusi vakababa, lomani ira na wekamu. Okay, wananau, wananau. Io, baleta ni volai tu na noda ivola, kevaka sa tiko vei iko na vakabauta, nuinui vata kei na loloma. Right. Na vei iratou tolutolu qo, Io. love is the most, e? Io, ka loloma. Bibi taudua na ka na loloma. Donu vinaka. Io. Bale, vei kemuni na wekada, kevaka o gadreva nomu passport ena bula qo kei na bula sa bera mai. Io. You should have love within yourself. E? Io. Dodonu mo lomani iko vata kei iko, lomani ira na wekamu, me vaka o sa lomani iko. Io. Io. Donu ya? Sekope Vuniwaqa will know this carefully. Se bera mada ga na lomani ira na wekamu. Io. O iko mo lomani iko mada ga vakai iko. Yes. Io. E? That's where Io. the corner is, the angle. Io. Right. The right angle is on the, when the L is like this, there is a right angle. 90 degree. Right. 90 degrees. Io. Right, right. That angle is a 90 degrees. Right. That's love yourself. Okay. Na cava na bibi ni nodra vakarokoroko na gone vei ta vata kina? Right. Because in this world, they are your God. Right. Right. They are your God. And also remember, vakarokorokotaki ta kina me na dede kina nomu bula. Dina sara. Donu. Sa volai tu ya. Io. If you want your life to be long life, Right. you should respect daddy and mama. Right. Tinai Melanie, Io. respect. Donu vakavinaka. Yeah. Right. Na vosa qo na dina. Dina. Trust. Io. Trust. Some of us, we are, vaka meda dau vakawele, we are negligence. Io. Right. This word. Io. The dina. You know? Io. The dina Io. has a very small. Io. E lailai tu na nomu raica. Right. Io. But when is respond back? Right. Me lesu mai kina na kena isau. Right, right, right. Sometime, when we see a $100 note falling somewhere, Io. first of all, coming to our mind, Io. on the left, Io. on the right, eda veiraiyaki. Up and down. Io. Eda veiraiyaki. Io, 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 io. You step on the note. Right. Oi. Butuka tu. Io. Sa qai vaka tu na maqe. Io. Mo sa qai qaruma mai na noti ya e yavamu. Io. Me yaco mai me kauta cake mai ki ligamu. Right. Io, io, io. Mawi matau. Io, io. That's not a dina. Right. If you, kevaka iko solia lesu. Io. When sometime you are in need. Right. Io. Na gauna sara iko na vinakata tu kina na loloma. Dina sara. Na vinakata tu kina na veivuke. Right. You can feel. Na lesu mai vei iko. Sotavi iko. Isa. This is what I do on the day. Wananavu. You will remember the day. Io. Dina sara. If you saw a phone in somebody's taxi. Isa, na vinaka ni noqu a caka vinaka na siga ya. Io. Kena isau mai kunea nikua. Right. Right. Right, right, right. Na dina na sega vakadua ni vakamaduataki iko, the truth will never shame you. Right. Na sega vakadua ni vakamaduataki iko na dua na gauna. Na. Right. Kevaka ga iko lasu. Io. Iko na vakamaduataki. Right. Right, dina sara. Kevaka iko dina, io, ena veika kece. Io. Kevaka mada ga o biu. Io. Io. Ena veivanua ni veivakarautaki kevaka o tutaka tiko na dina. Io. Right. Iko na vakila ni ko na sotava tiko na vakacegu. Dina sara. Dina sara. You'll never feel guilty of anything. Io. Yeah. Because you say the truth. Wananavu. Totoka vakaoti na itukutuku ena mataka nikua, na lekaleka sega ni toso ena mataka nikua. Dina sara. Dua vei ira na loloma vata kei na dina ena mataka vinaka nikua. Vakacava o tina vata kei gone? Right. Levu na ka sa yaco tu na gauna oqo. Relationship, e? E? Na veiwekani vei tina vata kei gone. Vakabauta oqo dua na, ni sa da mai vakanadakui tiko na macawa ni Siga ni Mate, sa mai vakanadakui. Dina sara. E otioti ni dua tale ga na itukutuku mai na kauveilatai ya, e lewa raica na luvemu, e? Levu sa ra mai wele tu ena gauna oqo, vaka me sa ra sega ni kauwaitaki tu na luveda, Dennis. Dina. Io. Sega wale ga ni vei ira na marama. Right. Vaka kina vei ta. Au na kere vosoti tale tu ga vei ira na sarasara toka mai qo, vei ira na, vei kemuni na sema toka mai. Io. Ni coba toka na mataloilo. Why? No, there is a mountain in front of my eyes. Oh. E vuci tiko na mataqu. Matamabolo. Matamabolo na mataqu. Na mate qori, Dems, okay. Io. Tou mada vakatikitiki na point, e? Io, tou sa toki mada mate qori is a reoccurring mate. Right. Every now and then coming. Io. Rebuke. Every now and then. Io. The potholes, yeah, potholes, yeah, pothole qori na gaunisala. Na mountain, e, like, tasil. Cava na vuna? What's the reason? Io. I don't know. I just, this. Iko sili iko sovu? Ha? Ni ko sili ko sovu? Maybe when I wiping my eyes. Oi. When you wiping your eyes, what happened? Steel brush me gade. Vaka beka meu qilia na mataqu, e. Io. Well, ke dau tukuni mai na koro qo, vaka me yacana vidiku. O, na vidiku. Vidiku. But every now and then, the vidiku comes to you. Why? Io. Au sega gona ni kila. Oh. How come? How come the... Okay, dau yara na matamu? Me yaca? Ia, me yara, me yaca. E sega. Tukuni beka na... Try mada, try mada yaca ma na drau ni... Me yaca na matamu. I me yaca, e? Io. Me yaca vana cava? Vana drau ni salatu. Drau ni salatu me gade mai wai. So good morning to all the gang in Griffith. Io. Na mataka nikua Josiah Rayawa, na vinaka turaga na mataka nikua. Alright, koya na itukutuku ya vei keda na mataka nikua. Right. Na kena iwali qo, sa vakaraitaka tiko mai na vuvale marama Dravualu. Io. Moce vakayakavi. Qori dua na itukutuku dina. That's a true story. Io. Right. He said, ratou tukuna tale tiko ga mai qo, ratou na sema sara tu mai qo mai na Matamanoa Island Resort. Ko na vosa vakalialia. Tuning in, Sobo Tamaya. Ayo. Yeah, they tuning in. Io. They said, na kena iwali sara ga ya. Io. Iko mo moce vakayakavi, sogosogo butu. Please, kerekere. O na cagi, na cagi, na cagi, na cagi. A tukuna, E ca. Vakasama dina, ia cala tu. Sega, vakasama dina, baleta mo rawa ni bula kina, baleta na cagi ko. Dua tale qo tukuna tiko mai. Io. Dau nunu vakabogi. Me nunu i vei? Vara beseni. Beseni me teketeke. Nunu tu rawa tale. Me ratou veimasulaki mai na gone. Ota. Mo qai nunu na bese ni vulu. Dua na matavaqara drau ni uci bula. Okay. E tukuna tale ga na ivola. Mataka tu tale tiko na ivola. E dina sara, dina sara. If one of your body parts is giving you that sinful thing, kauta laivi. Please take it away. Take it away. Io, e sa na qai via dina kina ko na italanoa ko tu na Viti va. Io. Ko na italanoa kei Sovi. Io. Ko na turaga ko talanoataki tu, gunuva na tobu. Io. Kei ika kece lomana yaco na sukisuki. Io. Ko raica qo e matadua tu. E na rawa vei iko mo na leuta. Na rawa vei iko mo na leuta. Ia na qai leu malua. Leu qo me divorce. Oi, vaka ni se bera ni gole na coke. Me deactivate na Facebook. Se bera ni gole na coke, se vuce lailai. O lesu mai qo vaka sa vuce levu. He, kua, rebuke. Kei leu qo, koya suka na cakacaka. Ia. Qai ni ota levu mani vale, o kece na gone i tuba. Baca mada ga na manu levu na latu era yali. Oi, sega. Na valevu, na valevu. Era vinaka, good morning, Emi Ranodro. Bula vinaka. Junior Lesu mai New Zealand. All right. John Kumar, era vinaka, Tina Melanie. And the family from Braraville in Sigatoka. Bula vinaka, bula vinaka. Era vinaka Lote Tuinona, vakanuinui vinaka na vuli veitokani na mataka nikua. Vuvale marama na tamanivalu Setareki Mudu. Right. Era vinaka na ni sera, Ratu Vou. Kalougata tiko na qaravi tavi na mataka nikua. Mela Cumu, Melu levu ga na loko ni matana. Tina Tabiling. Bula vinaka. John Roko Waqa, yadra vinaka. Sa. Nani Raione. Kodi Tuwai Net. Bula vinaka. Vinaka vakalevu sara veitokani. Liti Marama, Kevereli Wainibitu. Mosi Vananalagi. Liuliu ni cava? Liuliu matasere na Waikula. Ni oya Wasasala. Oya Matakai. Ia. Samisoni Seru. Right. Qori sa sivia ga na iro tio vanua cala. Ei, amanga. A cegu tu tubumu e. Ai. Pisa na vuni cagi. Vata kei Emi Sauleca. Bula vinaka, bula vinaka. Sara na sema tiko mai ena vakacabisiga nikua. Dua sa tukuna tiko mai qo, drau bula turaga mataqali, mamaca ga vei Demisi. Ia. Black Sand. Black Sand? Black Sand. Oi, su. Sega, Black Sand, dam tuko. Lewa yasi, yadra vinaka koro qaqa mai Ba, Nemani turaga, vinaka vakalevu sara kila. Keda na bula na vuravura qo. A dodonu meda na dau veilomani sara vakalevu. E lekaleka ga na bula, e. Dina, dina, dina. Eda veilomani vakalevu, vavinakataka na noda veiwekani. Right. Eda nanumi ira na luveda, na noda matavuvale. Io. Ka vakabibi meda dau semati keda vakavoleka ki lomalagi. Right. Ko na gone turaga. Era vinaka, Kevi Tako. Ora, io. A tiko sara mai Kali Place Tavirua. Sin Ward, era vinaka mai UK, ena mataka nikua. San Jose, Kelera Nasovi. Oh! Yadra re, yadra re. Bula vinaka, bula vinaka. Yadra re. Seka Tutani tamai Mere, drau yadra vinaka, Mere. Wani, bale nokonoko. Vei kemuni na veiwekani, tou kerea dua nomu like, heart, vata kei na share. Right. Ena vakacabe siga nikua. Sema tiko mai Salikaka Buraki qo. Yacova na mataka ni mataka, Kurumudu. Mika Qalobula. E qo Demisi. Se, e?